Сайн байна. Би Бармит Эльвира Валерьевна, Корсаковын номой станай ажалша гээшэб, библиотекарь. Эндэ танда харуулха гэхэдэ, Корсаковнай гэндэ ямар хэнэй, хайшан гээд нэрэ абааб гэжэ Корсаков. Корсаков Михаил Семёнович гэжэ генерал-губернатор, Сибириин губернатор байгаа гээшэ. 1871-дэхи ондо энэ манай Корсаковта ерэһэн, тиигээд Корсаков гэжэ нэрэ манай нютагнай абаһан байна. Энэ портрет «Тайши Саганской степи» Заяахан Хамаганов. Заяахан Хамаганов гээшэ ехэ бэрхэ тайша байгаа гээшэ. 1851-дэхи онһоо абаад 1873-дахи он болотор тайшаар хүдэлдэг байгаа гээшэ. Энэ Заяахан Хамаганов хүдэлхэдэ, энэ һургуули юумэ нээлгэгдэһэн байна. Церковно-приходская школа гээд нэрэтэй байгаа. Тиихэдэ түрүүшын һурагшад 3 жэлдэ нэгэ класста һуража, олон зониие үлэжэ, шэдэжэ байгаа. Багшаниинь Афанасий Полынцев гэжэ ород багша, гурбан класс образованитай багша, манай үхибүүдтэ А үзэг даажа үгэдэг байгаа.